Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Kakak. Buset, apa sih lu tawa-tawa aja? Kayak orgil lu. Orgil apaan, Ing? Orang gila, Ok. Kayaknya obatnya habis, Ing, doer. Ntar juga dikit lagi ada berita pemuda gila gara-gara tawa doang tapi kagak jajan-jajan. Bener juga lu, Ing. Gue lagi baca kata-kata penjudi slot, Ing. Lucu-lucu, Ing. Yelah, agak main slot jangan sok tahu soal penjudi slot lu, Er. Biarpun gua agak main slot, tapi teman-teman gua banyak yang belangsak gara-gara slot, Ing. Contohnya lu berdua. Kakak. Buset dah, dia tawa lagi. Agak merdu tawa lu. Habis ya, resep, Ing. Coba bacain, pengen tahu gua kata-kata penjudi slot yang sesungguhnya. Gua bacain ya. Hidupku hancur bukan karena harta atau wanita, tapi karena kode barcode. Kakak. Wah, bener itu, bener. Bener juga sih, kalau udah main sama kode barcode, bukan cuma hidup doang yang hancur, tapi semuanya hancur. Kayak lu ya, Ing. Bener itu. Nih gue bacain lagi ya. Gue emang gagal dalam percintaan, tapi gue juara dalam perjudian. Kakak. Emang judi ada juaranya ya? Ada, wer. Juara belangsaknya. Wah, kakak. Mana ada judi juara, yang ada sengsara kita. Kita, lu aja kali sama Zeus. Kakak. Nih, ada lagi nih. Ada yang bilang ngerawat anak orang itu susah. Mungkin dia belum tahu susahnya ngerawat Inces sama Zeus. Kakak. Ada-ada aja ya. Olok ngerawatin Zeus sama Inces. Bukan olok lagi, Uk, tapi bures semua-muanya. Makannya bukan sehari 3 kali, tapi berhari-hari berkali-kali. Kakak. Ada lagi nih. Andai aku tidak mengenal kakek tua dan princess cantik itu, pasti tidurku tidak akan di kolong jembatan. Kakak. Bukannya nggak kenal, tapi kita dipaksa berkenalan sama kakek tua. Bayangin aja, sampai orang budek kenal sama kakek Zeus. Iya, kan admin yang maksa kita kenalan ya, Ing. Wah, kakak. Ada lagi nih. Kalau kita lagi JP, jangan lupa pamer-pamer biar orang yang benci sama kita pada jungkir balik. Kakak. Emang begitu, Ing? Jungkir balik mata lu 3. Kalau kita JP terus kita pamer-pamer status di WA, yang ada rame WA lu. Pada begini dah WA-nya. Suntiklah kawan. Boleh itu cepet kawan. Akun gua lagi gacor nih kawan. Udah lama nih akun gua agak narik-narik kawan. Ada apa itu kawan? Pokoknya endingnya pakai kawan dia. Wah, kakak. Bener itu kawan. Kakak. Iya ya. Ada lagi nih. Aku beli skater aja 1 juta. Masa kamu buka celana 200.000? Kakak. Lah, enak ya buka celana 200.000. Saya mau itu. Wah, kak. Ada yang 150, wer. Lagu-laguan beli skater 1 juta. Tetap aja kalau pecah kagak ditembak. Kalau nembak kagak pecah. Utang kopi ono bayar goceng. Utang lu bayar sama gue, Ing. Itu mah gampang, wer. Yang penting gue ingat. Diinget doang, tapi kagak dibayar. Yang penting kagak lupa, wer. Wah, kakak. Sama aja lu mah. Ada lagi nih. Kalau ada cowok nganggur, terus rokoknya enak terus. Coba lihat history Google Chrome-nya dah. Kakak. Coba gue lihat history Google Chrome lu, Ing. Paling juga historinya X Hunter sama XX Video ya. Kakak. Sembarangan lu, biarpun history gue rungkat mulu, tapi rokok gue kagak pernah habis, wer. Bener itu, Ing. Wah, kakak. Kuan, gue mulu yang beliin rokok lu. Itu lu paham. Ada lagi nih. Maksudnya berbagi, rungkat menyendiri. Itulah pria tampan dan pemberani. Kakak. Kalau toing mah maksudin menyendiri, rungkat baru bagi-bagi. Betul itu, wer. Wah, kakak. Sembarangan lu, sebagai sesama penjudi, kalau maksudin harus berbagi. Kalau agak mau berbagi, jangan main judi lu. Itu namanya bukan penjudi sejati, tapi penjudi kelas teri. Nih, ada lagi nih. Sesungguhnya tipu daya kak main di situs aku yuk sangatlah dahsyat. Kakak. Saking dahsyatnya sampai banyak yang melarat ya, Ing. Sebenarnya mah itu bukan tipu daya, tapi tipu-tipuan manja. Makanya admin slot manja-manja banget. Udah tahu nipu, masih aja depo. Siapa itu? Siapa lagi kalau bukan Toing? Wah. Iya. Sama lu juga kau. Udah, dari tadi ngomong mulu lu, Wer. Tapi kagak jajan-jajan. Gue lagi puasa, Ing. Puasa apaan lu? Puasa jajanin lu. Kak. Udah tenang, ntar gua jajanin lu es mambo. Lu kira gua anak zaman dulu jajan es mambo? Udah tenang, ntar gua jajanin lu. Taunya kenyang aja lu. Tapi sebelum jajan, gua mau denger kata-kata mutiara dari lu dulu, Ing. Kalau lu penjudi sejati, coba mana kata-kata mutiara lu. Oke, 1.2 koma. Bilangnya berhenti main pragmatik. Kagak taunya kehabisan dana. Wah, kak. Wah, kak. Wah, kak.